Indakpile mande bang·jok bano majalko watnamo. Ia, nangko. Hai, hai, lottery ra·amo, lottery ra·amo, bang·jongjok, bang·jongjok. Hai, ripengrang, rimchaksoa sakantikon angni ia gitalgipa video-na. Da·al anga majal gusu sa·ona re·baenga Monabari. Ino na·song nikanggen mo. Tango na·songna name dake mesokatgen. Niangaibo. Iarang manderang sokbatikenga. Iaranga bang·bangjok, gari da·sion sokbagiparang bang·jok mo. Chingade da·oha sokbaa. Indakeming niangaibo mo, da·alni video-de gasonakenga. Niangaibo. Iarang gari bang·jok. Iara rama jolgimikkajok garian mo. Iarang chinga sakbri ba·a. Indakeming digide aiwachiha na. Indakeming iang amo majal goarangko aro chingni majal goarangko mesokatgen. Niangaibo. Da·alde video-de gason man·chanakenga. Ian digide ian mo, ripengrang. Ian digi. Da·al mancha digide. Ia majal ga·surangko ra·batakenga mo. Indakeming chinga entry ka·no. Ia kolsaba mo, ia ge·sa. Aro ia ge·sa. Digi ia ge·gni. Da·o chinga entry ka·na ong·jok. Ia digide ia ge·sa. Unikode ichi ge·sa mo. Ia ticket ra·jok mo. Ia 11-kode. Ia 11-kode jako ka·emingna majal gona nanggenna. Ia 11-ko on·enga. Indakeming ian entry fees-de. Ian iaba 2500 mo. Mande bang·a da·alde. Majal gogiparangkode meba ganako 11 patna nanga. Ticket ra·ani chin ian. Ian ticket ra·ani chin. Baitana number? Number ma? 17, 72. Ticket number. Ian ong·aijok ne? Jekoba gan. 17, 72. Mandede bang·bebe ong·jok mo. Indakpile mande bang·jok. Re·bako re·ba rikrikenga. Indakeming ian ichipak ge·sa digi mo. Unikode ichipak ge·sa digi. Ia ichipak indake dongtokjok. Ia ichipakba dongtokjok mo. Ia. Da·o, da·ode ong·kuja. 11 bajini ha gusu satgen mo. 11 bajini ha. Da·o re·bagipa bang·a donga. Mamung dake ong·kuja. Iarang manderangde. Indake bang·a donga mo. Ia. Ino ticket ra·tokenga. Ticket ra·tokenga. Ino majal palenga. Ia, majal palgiparangba bang·a. Ia. Majal 2500 ka·ena. Ia majal kangsako. Da·o gona, ian majal gona ready ong·jok manderang. Chi announce-ba ka·enga. Da·o 1, 2, 3 chanjaona gobojok ine aganataigenna. Ino manderang gimikan jaktangtango 11-rangko ka·e ready ong·tokengjok. Gona aganatjokode graigoenok. Indakpile mande bang·jok bano majal goatnamo. Inibo. Jasengjok. Ya. Aino man·gipa dal·jok mo? Ino man·gipa no datang. Aro ia digi ge·sachi donga, ina bate dal·a. Iade chongipaha, digi. Ichipak dal·batgipa, ichibani. Mabenga, rotokenga. Mitamde man·tokengjok dal·a dal·akon. Indiba chingade dongja. Chingaba goade goengaming. Ai, ge·sa chakuma. Da·o ino bewal goemna iba digi ge·sa chi·anggen. Ino man·jaode. Nike. Ia biap ge·sagipachide ina bate mande bang·a jokna. Chingade dongkuja. Ia man·giparangde man·jok ia. Ha? Iaba chingade dongja, man·a dongjamo. Bang·batan man·a dongja, mitamhan man·enga. Chi digi ge·sa chi·ange nina am·enga, aro sale nina am·enga, mairokam mo. Indiba da·o dipet chingade man·a dongkuja. Mitamde man·enga. Ia, nangkok. Hai, hai, lotode aramo, lotode aramo, bang·jongjok, bang·jongjok, gongta sotbuangjok, hai, aramo, aramo. Ian na·tok dal·gipa kakket ian beri kapraraha. Gipin na·tokde dongja. Ia na·tok man·gipachin chingaba goade goaming, indiba borat dongjaemna chingade man·paja. Jawarang man·amo. Jok, ichipakbani donga. Na·tok, ia digi. Nikiming iabani. Mo, ian na·tok dongipa biap. Ia ino donenga. Iarangan na·tokde mo. Ian first, second, third ong·gen iarangan mo consolation-ni gita. Nagre na·tokba ia apsan, na·tok apsan size dakgipararaha. Na·tok dal·gipa kakkette ian beri kapraraha. Pingsarango sotbonga, jorani 100 hai, aramo, aramo. Tarina ticket katenga. Mana? Nikiming majalgonade 2 bajiona on·aming. Indiba na·tok man·janigimin manderang gotokjonga. Mitamrangde gokuaronga mo. Indiba ia man·janigimin manderang sin·anigimin aratokjok, gotokjongjok. Iaranghan ong·ainok da·alni video-rangde, nisienggipa sakantikon mitela, bye bye.